Because this 2024, we no dey gree for anybody. Tiwa Savage don write petition on top Davido head o, my people. Hey, the reason be say because Davido talk say he go F am, that is, he go delete her anytime when he see am for the street of Lagos, make she watch her back. Hey, hey, hey. My correct people, no be small thing o. Social media is on fire as me and una dey talk. So, hey, my correct people, before I go drop the koko of this gist for una, I throway salute for una first. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my people, it is getting tougher. It is getting tougher. Wetin dey shele now be say Tiwa Savage don write petition for Olopa hand on top of Davido head. He say Davido talk say he go F her, which means say he go delete her. Make she watch her back anytime from now, my correct, correct people. And the reason be say, Tiwa Savage say the thing wey cause wahala be say, una know these latest videos wey dem be say dem come dey go viral when Tiwa Savage and then Sophia Momodu, they just dey ballet together, they just dey happy, they enjoy themselves with their friends. No be only Sophia Momodu, no be with Tiwa Savage enjoy themselves. So, you know, dem go many places, you know. We no know say as she dey post all those videos, say Papa Ejima dey see am, say the thing dey bite am for body. Hey, my people, wonder shall never end. Say the thing dey bite am for body as e dey see Sophia Momodu with Tiwa Savage dey enjoy themselves. My people, make una ask me wetin concern happily married man with your baby mama, the kind life wey e dey live and the kind life wey e no dey live. If no be say, my people, im talk say as im dey see all those video as Tiwa Savage dey post am, say Tiwa Savage wan tempt am, say the thing dey pain am, say na disrespect to am, say Tiwa Savage no get right to make friend with Sophia Momodu. Una know say Sophia Momodu and Davido, they get some small gbege for ground recently because of this their pikin wahala, their pikin wey dem dey call Imade. Therefore, Davido talk say anybody wey e no want make e mingle with Sophia Momodu, e no go fit mingle with am. E say hence im with Sophia Momodu get that gbege, nobody go fit near Sophia Momodu, nobody go fit make friend with Sophia Momodu. Na from there e start to dey send different threats to Tiwa Savage, say which right she get to make friend with Sophia Momodu, make dem leave her, make she kpai for loneliness. Hey, my people, the heart of men is deep. Ah, Davido mind strong reach like this. This one na full display of witchcraft. E no get wetin anybody go tell me. Davido is not even different from Israel. I dey always dey tell una say for all these videos say all these things wey Israel come dey display recently, na the same character wey Davido go get. Na the same character. The only difference be say Sheila fit get the courage to take waka comot. But Chioma not there. Na im make una see all the nyama nyama wey Davido dey do. Chioma no go anywhere. Fear no go even let am. She have no choice. I say make una see one man wey e dey control. I come think am, I come say, e get one time when Sophia Momodu come out, e come post this post, come talk say, this OBO wey una dey see so, no be all this thing wey e dey display for social media. No be so e be. Say this guy na correct narcissist, na im be. He's in full control. He wan control everybody life. Many people come talk say e dey pain you because they don marry Chioma, they no let her see word for mouth talk come out o. Shebi una sef, una don dey see am now say God don dey open their yanshi yanshi small small. God don dey open their yanshi yanshi. Ah, oh God. Ha! When I see this thing, I say, God. So they say they see people like this for this life. E come tell us say no be wetin we dey see for social media about OBO. No be so e be for ground. E say this man like make e dey control everybody. Because if not, you are happily married. You dey tell the world say you are happily married. So wetin come concern you the life wey Sophia Momodu dey live? My people, hey, this one another big disrespect to Chioma. What a disrespect. You dey holiday with your lovely wife. You from that place dey hide, dey cut eye for your baby mama. Chioma fit no even dey aware of this one o. To the extent people come dey call Tiwa Savage say, you no fit breathe again o, because you see Sophia Momodu with Tiwa Savage. For your mind now, you dey think say Tiwa Savage wan open Sophia Momodu eye. E fit come take style now, come introduce am to some people wey e be say dem still get money. Jealousy don enter inside o, my people. Make una see. Happily married man indeed. Therefore, as Tiwa Savage now and Sophia Momodu dey do all this their friendship go, dey waka, dey enjoy themselves and everything, maybe for im mind now, e dey feel say maybe through the connection of Tiwa Savage, Sophia Momodu fit come know person wey e be say e see stand where, you know, e take hand hold ground. So that jealousy no comot for there. So are you guys telling me say Davido eye never comot for Sophia Momodu? Hey, this is unbelievable. Chivido fans, this one go shock una. I come dey see am say most of them come be like idodo wey e soak oil. Davido no like Sophia Momodu. E have nothing to do with am. She's a one night. He don dey with the love of his life. Wetin come concern am with her lifestyle? You go tell a whole grown-up woman who and who dem go make friend with. Tiwa Savage sef no dey beg food dey chop o. I know most of una na dey worship OBO because of the money wey e talk say e get. We don't even dey know the truth now, say all those money na borrow post be all of them. If not, e gbese full left and right. Tiwa Savage no be small pikin, apart from say e take hand hold ground. No be even Davido mate. You dey tell am say, see who e go near and who e no go near. Hey, my people, no be only my ear go hear this one. I know say most of una, una go don see this post since yesterday. And I know say QT sef na him first post this something. And when he post am, the thing heavy am for mouth first before e fit come drop am. Because then dem sef, dem don see am say OBO himself, e pork up big time. Dem don dey see am say the true color wey e be. You know, when somebody just carry your matter for mind, wey be say you no do that person anything, e say, God say, "Hold your peace, I will fight your battle." Na im God dey do for Sophia Momodu so. Many things still dey wey una go know about this una master. I no surprise o. People wey be say no matter what, they still dey support am for this yamayama character. I no surprise because most of them, na so dem be. It's just because Davido na celebrity, na im make we know e character. Most of them na so dem be, and most of them no be their mind, no be dem take dey support Davido. All those one dey see, all those one, if you wan know them, you see, and they'll say, "Davido can never do no wrong in my eyes." Na dem be that o. Na so dem take dey identify them. Those people wey you dey see so, na work na im dem dey. See am, make I put this video for una, because online in-laws now, dem don go dig this video come out about Davido, when how e take dey send the fans. If you see am, Davido and Chioma fans now, dem be the most troublesome gbagbati for the whole social media, for the whole celebrity wey we know for Nigeria. Check Davido and Chioma fans. They are different. Na gbagbati, trouble everywhere. They are so disrespectful. Why? Because say OBO himself don talk am for that video now. Listen, say na him dey send the fans. And those send wey e dey send them, no be ordinary, dey give them correct giveaway. Money wey e suppose to take care of his daughter. Dem say e no dey provide for his daughter again. Na only Mama Sophia Momodu na him dey take care of that pikin. E go carry the money, go take am do giveaway for these people. So wetin go make them, dem no go fight with their body and soul for Davido? Because the money go come share am for them, give them like 200 naira, be 1,000 naira, for giveaway. Make dem take dey curse people, make dem take dey drag people, make dem take dey insult people. Na im make you see them, dem full everywhere, dey worry everybody, dey disturb everywhere. No be because say dem too really like the Davido. If dem comot that giveaway now, you go see am, most of them, their eye go open. Or most of them sef, they even need deliverance. My people, my people. So people now dey talk say, why Tiwa Savage go carry the thing come social media? E suppose remember where dem dey come from. Davido, when e dey say e go help somebody, somebody mama, e say e go help am. E no know where e dey come from. I tell una for my previous video, people come dey talk say wetin make Tiwa Savage ex-husband chook mouth for this matter. The thing no concern you. You wan do atashi, you wan take am come back. Una don see am say the thing don concern am. Tiwa Savage, na you dey stay with that T-Beast pikin. If anything happen to Tiwa Savage today, the thing sef go affect e pikin. So why e no go talk put? And before this Tiwa Savage ex-husband come chook mouth for this matter, this one no be the first time wey dem say OBO dey talk say e go F this woman. This one no be the first time. This one no be the second time. This one na the third and the fourth time before the man come cry come out. And before dem cry come out, dem don go petition am already. Una say make e no talk. See am wetin T-Beast write that time. Say, "What will you do if someone threaten to send boys to the mother of your son? And this is the third time." Shebi una don hear. He is boo her. You tried respectfully to reach out and the response is arrogance and see am. He say after una oga OBO don dey send this threat to Mama Jam Jam for the first time, for the second time, the third time, him wey be Papa Jam Jam come try to reach am say, wetin dey sup, wetin dey happen, wetin this woman do you? Eh? He say instead, now no Davido, I no need to tell una, one single respect, home training sef, I no sure say e get, because it's so obvious. He come dey insult Papa Jam Jam say make him mind business. Una know am na. People no go fit, e get wetin person go talk about OBO wey go talk say no, na lie o, we no believe say e go fit do this kind thing. E get wetin person go fit talk about OBO wey go talk say no be lie. And when e come to this disrespecting people wey e senior am, we no fit deny for am because e dey do am. And somebody dey tell say why Tiwa Savage go go report to Olakpa. Wetin go make am no report to Olakpa? Na so wetin dem dey call am, Mohbad own take start. Na so Mohbad own take start. The same people now wey dey support Davido, na so dem take support Naira Marley until Mohbad come be RIP. The time when Mohbad cry come out, dem say go sit down for there. Dem no wan listen to am. That one sef go report. Olakpa no hold him the matter like that because na just ordinary person na him be that. If na people like Tiwa Savage, I no believe say Mohbad for be RIP till today. Maybe dem for handle the case. Na so dem take handle the matter. This same Chief Ido fans, na dem dey among the people wey be say dem support this boo boo when Naira Marley and the gang, the one dem do this Mohbad before the boy come be RIP. Na dem still come dey like say justice for Mohbad. Two-face people. Na the same people, the same set of people. By their fruit you shall know them. The same people, as I dey tell una, my people. So wetin Tiwa Savage write when he go tell Olakpa, wetin make am come talk say if anything happen to am, make dem hold OBO responsible. This na the thing wey he write. He come say, I am writing to bring to your attention distressing situation involving myself, Tiwa Tope Omolara Savage, popularly known as Tiwa Savage, and Mr. David Adeleke, popularly known as Davido. On the 23rd of December, I made a post which includes myself and Sophia Momodu on my Instagram story. A feature on Instagram which allows you to put up a post for 24 hours, and Mr. David Adeleke sent message to my messenger, who is also part of his management team, that I shouldn't worry and should never say a word to him, and that I was taunting him, uttering very disrespectful, malicious, and derogatory words to my person. Taunting you as how? Because he post Sophia Momodu, he say he dey taunt am. My people, abeg, una wey go school, make una go see wetin taunting mean. He say the thing dey hurt am. That is, as him dey see Sophia Momodu, the thing dey pain am. E might be say maybe another man go come. Hey, na wow, hey, hey. Na him be say, upon say you don marry, that means say Chioma na just PRO wife. Na pepper dem gang. I first tell una na, you know, when I dey talk all these things, una go think say I just dey talk. Wetin, I dey see am, I dey see am from afar. Chioma na social media wife. Chioma, Davido marry Chioma to take gather fans, to take get supporters, especially as Grammy dey come now, now he come dey flaunt Chioma. Anytime when Davido dey flaunt Chioma unnecessarily like that, he say dem dey for holiday. Eh? You dey for holiday, but you dey take one eye, come dey look wetin dem post about your baby mama. Wetin concern you for inside? Wetin Tiwa Savage post and wetin Tiwa Savage no post about Sophia Momodu, wetin concern you? How the thing come take dey turn to? That means say all those things wey dem dey post since, Davido get him own fake account wey he take dey follow. He still take am dey follow Sophia Momodu, dey monitor him movement left and right. Who talk to am? Who no wan talk to am? Abeg, make I read this thing finish. Then he come talk say, I respond to Mr. David Adeleke message and told him not to reach out to me, especially as I feel like I have been there for him and his daughter Imade, and more importantly, when he lost his son. The event of that day also have led a barrage of calls and messages from our mutual connection asking me what I did to Mr. David Adeleke that he is so upset that I choose to maintain relationship with Imade's mother. Una hear? He say people come even dey call am, dey tell am say, wetin he just come do Davido like this when he just break am down, when he dey so upset just because he dey get relationship with Sophia Momodu. Ah, una mind no go touch ground o. Una mind no go touch ground. He come talk say, I choose to maintain relationship with Imade's mother, Sophia Momodu, who is having issue, and also painting the exchange to look like I was the aggressor. He also told our mutual connection to warn me to be careful in Lagos because he was going to F me up. Who be Davido to warn Tiwa Savage say Make she be careful. Who be Davido? You see, on this life, eh? If you get money, if you no fit control that money, that money go control you. The way me I dey see things, na money na im dey control Davido. Which money Davido get? Even im papa, when people dey shout, which money dem get o? I tell una for my previous video say, if you check who are one of the richest people in Nigeria, Davido papa, dem no include am put, not to talk of Davido. If na Davido come just be prince of Saudi Arabia nko, na im be say people no go breathe. E just dey oppress everybody up and down. The other day, I dey tell una say when Sophia Modu dey talk say, "Toast me," somebody talk say, "Im for like marry you, if no be say dem go come ess am." Eh? Na im Sophia Modu come say, "Toast me, nobody go ess you." I tell una say, na Davido, na im dem dey talk. That means say anybody when e talk to Sophia Modu, Davido still go dey, you know, go dey threaten the person, dey warn am, "Stay away from this woman, she's not free." Na im make una no see. Chivido fans, go and marry, leave Davido alone, he's happily, if this one look like person that is happily married, eh? You dey with your woman for holiday, you from that side dey cut eye for another woman when e dey for Nigeria. Dey watch her activity, where dem dey go, where dem no dey go. You say because Tiwa Savage post am, say the thing dey bite you, say e dey disrespect am. To the extent the thing come break you down, and people when e dey around you come dey call Tiwa Savage say, "Wetin you do Davido like this o?" When e just make am just break down like this. Can you just imagine? That means say Davido eye never comot for Sophia Momodu. Any man when e be say e wan get anything to do with Sophia Momodu, the man go rugged o. I dey tell una. Sophia Momodu no fit just carry any man come randomly, go say, "Eh, this one na im bobo, na this one im wan marry." If the man no rugged, e no go easy. Davido no go leave Sophia Momodu. Make I tell una. He want to eat his cake and have it at the same time. This is pure spirit of witchcraft. He wan dey in command. Ha! I just dey wonder. I say, if to say na Davido come be breadwinner for im papa family, say papa no even get money nko, everybody go for dey under im armpit. Even that im brother wey dem dey call Shaman, na Davido na im for dey control am. That one for dey call Davido brother sef. Can you just imagine? Na this one now I take know wetin Chioma dey pass through. So all those lovey, lovey, dovey, dovey video wey Chioma dey do, na just for PR. Only God know wetin Chioma go dey see behind the camera. Even Chioma family sef, who know wetin dem go dey chop for Davido hand? Na Davido go dey control them. Na im make all those disrespect wey dey disrespect Chioma, especially the one Anita do, none of them fit make pim. Because Davido get money, dey control them. Anything wey he want, na so dem go take do am. He's so bossy. Can you just imagine? If you dey feel they wan dey control your baby mama, wey be say una no dey, una no get relationship. You wan dey control im movement. A whole Tiwa Savage, you wan dey control im movement just because you think say you too get authority. Imagine the woman wey dey live with am now. This one na pure carbon copy of Israel. Small time now, im sef go dey talk say any man wey near Sophia Momodu, im place a curse on am. This one go do am, this one go do am. The same way wey Israel dey do. Na because Israel no get money, e for see the same boys. Eh? Na im make that one dey come out every three three market day, come social media, no dey let us dey rest. Davido na im wan use im money, wan take am oppress everybody. Na you dey boo boo everybody, especially women. Davido dey like to dey oppress women. Why? Why? Wetin you go gain for all these things? Eh? This one na pure bad belle. When I dey tell una say Davido no wan make Sophia Momodu go, he no wan let go. The thing wey dey pain am now, e fit challenge say Sophia Momodu talk say she's done, she's done forever, done and dusted. She's not going back to wetin, water wey person take wash leg, e no dey go head again. She say she no want again. Na those one na im dey pain Davido. You wan dey chop am underground, then you dey flaunt Chioma, dey tell us say na she be this, na she be this. Ah! Na now I see am say all the baby mamas wey Davido get, no wonder we never see any serious man around them. Who know work wey Davido dey do for underground? Fear no let any man near them now. Because Davido go, e go F you just the same way when he tell Tiwa Savage, F somebody for wetin he do now. Hmm? You no want anybody near Sophia Momodu. This na the same thing wey he do King Kartel for Dubai o, when he hear say Chioma don move on. Ah, he say no, dem no dey again that time o. He say no, ah, move on to where? Until I say so. He go Dubai, go dey follow that one, dey make wahala. He dey drag Chioma from that one. And the kind wahala wey dey make that time, that one no be ordinary person o. Before that one come say, "Abeg, e don do o, ah, e no fit. Carry your thing, carry your thing dey go. It's thing of the past." Na so that one take drop the last post. Na he wash am comot for Chioma matter. Na him with Chioma dey unfollow each other, the King Kartel. Hmm? Na the same thing dey do Sophia Momodu so. Anybody now when you see am say, if you don't know that relation, even though say Sophia get relationship now, e no bring her come out. Whether she get, she no get, we no know. She dey hide am because of Davido. Yet, na Chivido fans, na him no go let people hear word. Go and marry, go and look for your woman. He like Chioma. He love Chioma, na Chioma na him dey flaunt. Yes, na Chioma e take dey build the career. If not be the Chioma, we for no even dey hear anything about Davido. E dey use Chioma and e dey settle Chioma well. If he buy handbag for am, he go buy wristwatch for am. E go still settle him family. Na im make Chioma sef, e no fit talk. Even though say Chioma even get, Chioma no get choice. Eh? Imagine you dey with your wife. No be even say you dey with her, you dey tell the whole world you are happily married. You dey holiday. Are you not supposed to concentrate on that holiday? You from that side take one eye, come dey look wetin dey happen with your baby mama. Na only Sophia Momodu born for you. You no go leave this lady, you no go let am free. Then you go come dey pass the wrong narrative now. Send your fans, give them giveaway, make them dey see, dey drag and dey boo her. Ah, oh, as I see this thing, I really just feel for Sophia Momodu. As e dey threaten Tiwa Savage now, maybe na so e go don dey threaten Sophia Momodu or anybody when e near am. She dey bear am. Anytime when she be say the thing don full, she go come out once once, she go still talk say, "Ah, you know, this na wetin e dey pass through." See o, Chivido fans no go let am see what talk for mouth. The online in-laws, everybody go gather am. Say there, you are bitter. Before they marry, because they marry Chioma, they no marry you. Na only you wan born for am. Move on, move on. Una don see am say na oga no wan move on now. Tell me if una oga wan move on, wetin concern happily married man with the movement when Sophia Momodu dey move? How the movement, the enjoyment when Sophia Momodu and Tiwa Savage dey enjoy come take dey affect Davido when they tell Tiwa Savage say Tiwa Savage dey taunt am, say make she watch her back. No be first time, no be second time, no be third time. Now she talk say, ah, na be say this man mean business, so now he go write petition. Make he keep quiet. Una want make she be RIP first. Na so Mohbad own take start o. Even that Davido cousin that time when they call am Rambo, when he with wife get problem, when somebody come comment for the comment section, call Chioma Endurance. Davido come see the comment. Shebi you know wetin happen that time. Na the same thing when he talk say he go do that woman. So this matter, Davido, he get many evidence dey to show say this one no be the first time. Na so he talk say he go F that Rambo ex-wife. He go F am. When Rambo come hear, yeah, Rambo come fear. Na so he run go tell that one brother, go tell that one family say, ah, see o, see wetin Davido dey plan o. Just because of comment when he make against Chioma, see wetin Davido dey plan o. Make e no come be say something come happen to am tomorrow now because he with am get small gbege. Now people come dey suspect am. Come go tell them say make they tell that one make she herself make she maintain o, make she watch her back. Those ones themselves go write petition that time. Na only say that one they never carry am come. They no come post am for social media. Those one go write petition. Una know how many petition when Davido go don get for people out when they talk say e go F them. Una still dey support wetin no good yama yama thing. No be only that one. Plenty, plenty ones dey when e be say they no get courage to take come out, come talk. If to say Tiwa Savage no be big person now, we for no know all this thing. Just imagine if to say Davido tells common person say he go F am. Do you say the thing go come social media? Na to go dey beg am, e feel like a mini god, a demigod. And all of una dey blinded just because of 1,000 giveaway. Everybody don know now. See am now, Davido talk am for the interview by himself now. He say na him dey send una. To say that, but this promoter, like, she was just like, I think she liked me. You know what I'm saying? Oh, I think she liked me. Go ahead now. So she was just like acting weird, but she said something like, "Oh, like, I knew she knew me," but she was like, "Oh, I don't even know you." Like, you know when you just trying to get a reaction? "I don't even know you." I'm like, "Bet, I know what to do." So I called my fan club. I said, "Her IG up." Bro, she had like 50,000 comments. Oh, yeah, hell yeah. Who they talking about that? She called me, said, "Yo, He was like, "It's God did it." And we dey know now. By their comment, we know now. You no fit talk say, "No be me, oh, no be me, I no dey." You dey. Na your comment, now we take dey know who you be. Make she no talk, come out. Make you no carry am come social media. Tomorrow now, now we come hear one thing. Tiwa Savage wey be say na social person, dey waka up and down. Eh? They go come dey waka na one eye go come dey take dey sleep. She no go let am dey sleep quietly for a house. E get small pikin for hand wey be say e dey leave every time e dey travel. E dey talk say e go F am. Okay, imagine if to say Davido na person wey be say e dey considerate. Na dey talk of Imade, e too love Imade. E think about Imade mental health. Eh? When you know say Jam Jam and Imade, they be very close friends. E be like, they be like brothers and sisters. Eh? Now you dey talk say you want F him mama. That means automatically because say mama dey follow Sophia Momodu dey waka, make them scatter the friendship, make them no play again. So tell me now, if Tiwa Savage no gree play with Sophia Momodu again, they no be friend. You think say you go come leave your pikin make they play with Imade? Definitely, you still want make Imade dey lonely. You see how selfish this una master be? All of una na be the same. Na the same rope they take tie all of una. I tell una that day say na one bottle na all of una dey. Chivido fans so, Davido, all of them na inside bottle. Na dem for the talk. Na dem dey. You no think of your own daughter mental health. You no want make Sophia Momodu and Tiwa Savage make dem dey play again. Tell me automatically now you want make Imade and Jam Jam still dey play. E no go work like that. That means e won't separate the friendship wey Jam Jam and Imade get and see automatically separate Sophia Momodu own just because of your own selfish interest. All this one na to make Chioma happy o. Eh? Okay, now see the last line wetin she write for this petition. Come say this is beginning to feel like some form of online and offline harassment, not just to me, but also member of my team. The action of Mr. David Adeleke are unethical and can be viewed as a direct threat to my rights to life, privacy, and dignity of my person as guaranteed in chapter something something of Nigeria. Eh? He say na as e dey threaten and na so the thing come be like even in team wey dey follow am, then their mind no reach ground again because they know who Davido be. Eh? Tell me now, now, now. Okay, una wan talk now. People wan change the something. They talk say na Imade make the Sophia Momodu make e release Imade for Davido. Na Tiwa Savage na him owe Imade. Na Tiwa Savage na him keep Imade for house. Wetin come make Davido come dey threaten Tiwa Savage? Na Tiwa Savage na he carry Imade for him hand. He carry Imade come keep am for him house. Na because of Sophia Momodu, he no just wan see her happiness. He no wan see her happiness. No want make anybody mingle with her. Shebi una don dey see all those blogs and all those fans now wey dem dey jealousy ever since. When I dey tell una all those things all along, una think say I just dey talk. Una go talk say you no like Chioma, you no do this one. When dem dey talk, Tiwa Savage and Sophia Momodu, e just dey follow like small nkita. Especially as dem dey post all those video ever since, and the thing come dey bother dem, jealousy won't finish dem. Wetin make Sophia Momodu dey follow Tiwa Savage? Make e look for something do. E no come beg una food chop. E no come tell una say e need una money. E no tell una say e no fit pay house rent. The thing just dey pain dem. I come talk say wetin dey pepper these people for body? Wetin concern una? These people don come a long way. Una don dey see am now say na their oga na him dey send dem. Na their oga dey send all those blog and those people wey be say when dem see the friendship, the thing dey pain dem. They don even dey discuss am ever since. So na their oga na him dey tell dem. I hear say dem say dem get one group, abi dem get one chat wey all of them for dey chat all those things. Na as e come be say dem no fit do the work, the oga no come fit hide am again. Na him the OBO come talk the thing come out by itself. Eh? Seeing Tiwa Savage and Sophia Momodu together, say the thing dey taunt am. Hey, married man. Are you sure Davido is really happy to do this marriage? Because e be like say Chioma na family wife. Na im family na dem marry Chioma give Davido, thinking say dem go fit take am calm am down, change im lifestyle. Because dem know say na only Chioma na im go fit tolerate Davido. Na family wife na im Chioma be to Davido. I'm not sure say Davido mind, you know, e dey that marriage. Make una no change am o, say Sophia, lie lie, we no get wetin we wan take am do. Na bad market. Wetin Sophia wan take that kind man do say na husband? Wetin wan take am do? After all the things wey we don hear about am, every three three market, na only Davido be the artist wey dey for Nigeria. Na only him one. Every three three market days na different different news we dey hear, and all of them na negative news na we dey hear about am. Na family na him marry Chioma. Na him make am see say the family dey with am 24 hours. Davido heart dey another place. Davido never ready to settle down. All this thing na by force marriage. Dem marry Chioma for pepper dem gang. Make e dey serve the family. Anytime we wan do pepper dem gang, when e carry Chioma come out, e dey do pepper dem gang, or e buy bag, or e buy wristwatch, dem come dey flaunt am. You go know say something is happening somewhere. Davido don do again. I no know say all those lovey-dovey video wey dem dey do when dem take go holiday, say na something dey take am dey do. You dey think say the thing go pain Sophia Momodu. Sophia Momodu no send. Why? Because the eye never comot. Hey, you say you no go chop again. You no want make another person chop. Na which kind selfishness be this? My people, abeg, make I round up this video. Make una drop una comment below at the comment section. How una see am, how una think am. I go still give una update about Imade o, because right now they talk say e get some conditions wey Sophia Momodu give Davido. Na im make I no fit see Imade. I go address that one for the next of my video. But for today, make una take this one whole body. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe or click the notification bell so that you no go fit dey miss my gist. And those of una wey don already subscribe, wey dey follow me for this channel, God go bless una. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.